Tini nwng no chini nayok. Nono kwtharo phobnai. Aboni pore ang koinai chini TTAADC ni chief legal bo bini yakungo khum bogwi sonman rwna bagwi. Tei jotono koinai eke eke khum boknani bagwi. Officer, staff, colleague, jotono phaiya bai di, khoroksa khoroksa koro khum tongo. Takhuk media songno ani kha kaham bai ang hamjakmung yaphai. Tini jotoni siu saimano Bir Bikram Bahadur Jamatia. Tini 10 May bo tini thwimani bolidan khe sak sakno rakma yakarmani sal. 1973, 73 o bo tini tai 10 May o tini Jela Porishad ni bang Sixth Schedule bo ha ni bangwi hostantori jomi pherot hinwi tini andolon khlai laiwi tini hai salo bo thangwi kheto al chai chaimani. Baireni borok rok hwnkhe kebo jaga chini Tiprasa rok jaga ha ma paiya hinwi. Bo bai se borok dokhol khaiwi jaga khaimani jaga o tini takhuk Bir Bikram Bahadur bo thangwi jaga seimani dino. Oino dophani borok rok phatarni phainai rok tini hajar hajar borok kuthum laiwi bono jaga o no tini wani da bai latha bai khlai kolom bai khubai khlaiwi aro no twisa bor kainwi tini gairing kwphla bor kainwi twisa o bono yaui sui tini kwthang jibon rok sal. Bono chwng tinini hai salo chwng kebo paui maya Tipra hani borok rok puila thwi rwnai chini Tipra ha o boni rangchak ha, rangchak o thwi khlainai chini borok chini dophani bangwi bono chwng thwi khlai rw. Tini oro kaisa chini oro tini chini Society General ADC ni bai tini saktharma bai tini oro kaisa murti khlai rwjak. Oro no tini takhuk tongo ani Rajesh Tripura, yang tini Monihar tongo, Gita tongo, oro joto chini bwrwi rok bo tongo. Bono tini muitok khlai lai, khum barsa toni, bono kwthar sal hwnwi rwlainai, hao muitok rwlainai, hwnwi chwng rwlaimani sal. Haini bangwi, je jaga bo tonglang thung ani bukhuk sorok, takhuk sorok, o Bir Bikram tini achaimani salno, 10 May no, joto thwimani salno, jotono uansuk laiwi, tini je jaga tongphano bono aswk bachai phano je tongphano bono khum barsa bono kisani sarsa phano mukumugwi bono boni atta santi malang thani soron khai di ang kobok jago. Jotono hambai ang khulumnai jai. Tini chwng oro Khumulwngni main building ni bwskango chwng phailaiwi oro kaisa kok kwcharmani lukurokno obo wngkha. Oro chini pandao tongo chini EM saheb Rajesh Tripura, chini jottoni se okra kuk TWF ni advisor committee ni chairperson chini bai Pabitra Bhakti Jamatia, chini bukhuk Gita, Butini, Mala, Kohima tei jotto bukhuk song jotono no hambai. Chwng pogwi thanani kok ya. Chwng jara o jorao achaiya kho, 1973 o baksa achaiya bo tongwi mano. Borok sibo siya o kokno. chini takhuk okra borom gwnang Bir Bikrom Jamatia tangwi thwina nangkha, tangwi bini mangthong oro kaijaknani nangkha, abono bo sinani banda chini bororok. Belai kheno hambai maya phoro puilano chini bubagrano, tai bubagrani bisingtwi khlai chongjak chini TTADC hapangno. Tini bubagrani bisingtwi TTADC hapang phaimani yagulono obo hai khe hani bagwi, dophani bagwi je langma arinai bororokni oro mangthong kaijak kha. O khoroktamni bisingo khoroksani thwimani sal, chini borom gwnang Bir Bikrom Jamatiani thwimani sal khe tini. O salno chwng bisi brum brumno belai khaino chwng borom riwi bini yakung yaphango wngya khe ba bini mukti bwskango chwng khumbar swkang bogwi bono sonman rinani nango. Abo chini bororokni bagwi jaga seklainani, chini Tiprasani jaga phirok mankha, chini Tiprasani jagano phirokna sinai hinwi je somoyo bo andolon khai tongphuru o, at kaisa buini dophani bororok ha seknairok bono phaiwi olonga bai subui butharkha bini twisao, bini kheto bono. Abo sabni bagwi, bo sudu bini khetoni bagwi ya, somosto Tripura hani chini hano rokha khainani bagwi bo tini langma arimani. O salno chwng pogwi thanani kok ya khajani takhuk tei bukhuk chong. Aboni bagwi tinini simi tamo chini bukhuk chong wngthun, TWF wngthun, YTF wngthun, Tipra Motha wngthun, jara Tiprasa, jara o hani bwsarok, chwng jotono party colour bai ya, chwng chini borom gwnang Bir Bikrom Jamatiano muitu khlaiwi tinini salno chwng muitu toniwi bini mangthongo chwng khum boknani nango. Aboni bagwino tini chwng at kaisa ringlaiwino o salno muitu manwi chwng phailaikha oro chini bukhuk song tai o jorao TTADC hapangni bororok bai bo chwng time same kwlaiwi kha. Abo belai kheno chini bo kwpal kaham, bongni bo kwpal kaham wngwi thangkha. Administration bai chwng chini bwrwi bodol ek loge jora kwlaiwi thangmani abo Kaitorni no kaisa chongjak, mwtairokni kaisa chongjak hinwi chwng uansugwi mano, kintu chwng salaijak kwrwi. Aboni bagwi belai belai khe hambai ma yaphar, chwng obo hai kheno khalini jorano bo chwng muitu nariknai, khalio bo chwng obo hai kheno chwng bono borom rwlainai. Tei kaisa bini kamio bo haino program kotor, panda kotor choli tongo, Garing Kwkham Dusti o, Morkami Awaro, aro bo program choliwi tongo kaham khaiwi. Obo hai kheno program bolte bono muitu khlaimani program. Bono chwng pokya, bo omor tongo chini bagwi, bo thwiplaiya tongo hinwi abo uansuk laiwino bo chini ha tai dophani bagwi samung khaimani bagwi obo hai uansugwino muitu khlailai tongo. Chwng jara Khumulwng amchaio tongnairokbo chwng bisi brum brumno o salno chwng pokyawi chwng obo hai bebak chwng muitu khlaimani bagwi ang jotono kok kwcharo jotono hambai. Chwng joto saimano 1973 o tini theke 50 bosor swkang chini takhuk Bir Bikrom Jamatia bo jomi hostantor dabino twiwi jephuru sutchar wnglaio, aphuru o andolono bo khoroksa sohid wngkha. Tripura o Tiprasano mwthangna bagwi kwbangma sohid wngnairokni bisingo bo khoroksa belai kheno onnotomo hwnwi chwng saimano. So bini contribution, bini je dophani bagwi thwi rwlangmani, abo chwng thwiyachak chwng muitu narwknai. Bini thwimani biboron khe hai, bo jokhon bini jagao thangwi alchuai tongphuru, bono kwbangma wanjwi bosongni bororok phaiwi bono akromon khlaijak. Bo bini safeguard wngnani bagwi pukhiri-o habwi atmogati khaina naikha, kintu pukhiri par guriui borok olonga twi bono naisingwi tongo. Bo jokhon twini pepla sai phaio, aphuru haino hai bono olonga bai sulu. Mane belai kheno mormantik, uanamasingcha tei kirimasingcha, belai kheno bwkhao kha nangnai moto khlai bono butharmani itihas chwng nukha ba khnakha. So aboni bagwi chini jati ha dophano bo safe side-o tlangnani bagwi i chini beaini bagwi je chini jagarok kochok thangmani, abono kiphil manani bagwi je bo andolon khlailangmani, je songram choba khlailangmani, abo Tripura ni bororok, Tiprasa bosongni bororok abono muitu narwk thai kwlaio. Abono rwksawino chwng tini o jaga bini mangthongo chwng khum kwthar boklai phaikha. Bini atta hamesa khakchangma manwi tongthung, abo chini duaimung tongnai. Hinkhe obo hai kheno bisi brum brum bini abono chwng palai lainai. I kok rwino joto joto hamjakmung tei kha kaham yapharwi ani kok samani oro no mwthangkha, hambai. kha. Norok nukha chini loge chini okra rok bukhuk rok tongo. Tini salo 1973 Teliamura subdivision ni Gairing Kwkham. Jodi ang mistake khaiya hinkhe je oro jaga o tini hai salo chini thwi thanai takhuk Bir Bikram Jamatia bo hani bagwi chini borokni odhikar ni bagwi lorai khai thwi thangkha je o salno romwino chwng TTAADC rok chini bubagrani leadership bai je chini dophani bai jara fight khai thangjak chwng oborokno pogla khinwi chini jatini bagwi je kok sanai lorai khinwi omo hai rokno chwng pogla khinwi chwng borokno borom rwi bini thwimani salo chwng moito narwgwi chwng bono moito narwgwi khum rok chwng rwlaio. Hwnkhe omo hai kheno phainai salrokbo je chini thwi thanai Bir Bikram Jamatia bono chwng moito narwknai. Ar omo hai khe je chini jatini bagwi fight khainai omo hai rokni oro chwng kwbangma swrwngthai tongo. Selfish wngyawi, selfless wngwi chwng kind heart wngwi bahai khe chwng hamjaklai chwng kwthalaiwi chubalainai. Chini life mane chwng daily no fight khaitai. Tabuk chini oro kwbangma borok tongo, chakri khainai. Chakri khainai rok bo office o phaio, duty khaio, omo kaisa boni daily life ni bagwi fight khaimani. Omo hai pori tongnai rok ba chini tangwi chanai huk khainai, kheto khainai, amorok bo daily life ni bagwi struggle khaimani. Chwng life mane struggle ma khaio, ar chwng swrwngthai okra rokno chwng bahai khe soman rithai, chini odhikar ni bagwi je kok sanai chwng borokno bahai khe encourage khainai chwng. Chwng kaisa bai kaisa chwng bahai khe romwi tisalainai, chwng oborokno ma uansuk lainai, jotono hambai.